apa-apa yang berhubungan dengan salat. Salat itu mempunyai syarat-syarat, rukun-rukun, ab'ad yang membatalkan dan sunnat-sunnat. Berapa, Bu? Syarat, rukun, ab'ad yang membatalkan, sunnat-sunnat. 5 macam hal-hal yang yang berhubungan dengan urusan sembahyang. Kayak apa syarat-syaratnya, kayak apa rukun-rukunnya, ab'adnya apa, yang membatalkan apa, yang disunatkan saat mengerjakan sembahyang apa. 5. Sekali masuk waktu sembahyang, anak sembahyang, lalu muruk mukanaha, lobang sedikit jadi mukana dipasangi plester. Nah, kira-kira masuk ke mana nih? Ini masuk syarat-syarat sembahyang. Kalau ada nutup aurat, padahal sembahyangnya surangan ya, di rumah surangan, malam pulang, kadep pulang harinya, kada hakon kita. Nah, karena ini syarat. Kemudian Fatihah, kalau kahir membubujurakan Fatihah, mualim gini. Sidin pas saya sudah alhamdulillah man 2 bulan man 3 bulan pingkor bila nyambaca bila hanya beris di atas nyaman naik bismillahirrahmanirrahim tapi ketika beris di bawah him takahim ampi him ada kayak itu pian. Ketika ain juga beris di atas, matinya mana aja nyebat ain, an'amta alaihim. Tapi bila baris di bawah nasta'in diserin. Ada kayak itu ngalihnya sih. Nah, belajar perlu. Nah, paling kadang ada belajar pang sator. Nah, ulun membaca Fatihah di mana silahunya, di mana kasilahunya. Jadi sidin ampun pian nang ini kada ripah pang, cuma kasih lahu sedikit. Artinya makhrajnya karena aja, cuma sifat hurufnya luput sedikit. Kalau makhrajnya yang lepas ini berbahaya. Tapi kalau sifat-sifatnya itu masih kada terlalu berbahaya. Misalnya ghairil Allah. Nah, kena sudah dia di tenggorokan bagian tengah ghai. Nah, karena alhamdulillah. Tapi kemudian tuh wujud dah sifatnya lagi. Sifat di antara sifat ghain itu isti'la, tebal ketika diucapkan. Ada sirin ghairil, ada orang ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ada sini ghairil maghdubi alaihim. Nah, sini menando pian makhrajnya karena haja lah salamat. Cuma sifat nang ini jaka ibarat sifat nang ini pian ini kuat haja masih papan nang ini atau nih wasi ini kuat haja masih cuma betager sedikit masih. Artinya kau aja dijajak, kau aja digunakan cuma kada bungas. Nah, itu sifat huruf namanya. Nah, bintang manangin tuh itu masuk rukun. Perlu tahu apa betul deh. Jadi kalau kena insya Allah bujur itu Allah itu lalu dibaca sini magedu kayak mana gini. Nah, kalau ghain itu sifatnya kada qalqalah. Ini masuk kalau memang kena makhrajnya ghain cuma ketika maghadu. Nah, manjul sedikit. Mantul itu bukan sifat ghain itu bukan si huruf qalqalah. Nah, ini kada terlalu berbahaya kalau makhrajnya kena. Nah, biasanya tipis dan tebal. Nah, itu kada berbahaya asal kena. Nang penting suabe sator. Nah, jangan sabi bisanya aja. Ulun ni supan, di sini tangkaruhannya bebisik-bisik jalan pian. Kada apa-apa.
Ampun ada sator. Sekali belajar Fatihah nang ini, tuhukna membujurakan kada aja bila magedu naras. Alhamdu hi lohiyai sudah dicoba membujur kada bujur maka sudah selamat. Sudah selamat. Kalau luput kada dibujur-bujurakan kada buka kabingkel maka berbahaya. Kalau nang salah nang sudah belajar tapi masih kada kena, sidin selamat untuk diri sidin sendiri. Cuma kada kawa jadi imam sidin. Kayak itu aja. Tetapi kalau salah kada pernah belajar, bukan hanya kada kawa membawa orang, sidin saurang je. Kada sah apalagi membawa orang. Perlu kita belajar. Itu masuk rukun kayaknya. Ab'ad di sini ini kunut tasyahud awal jangan ditinggal cuma tahu bila tasyahud awal ini ketinggalan masih sah. Andai ketinggalan jangan dibuliki terus aja cuma kayaknya sebelum salam ditambah lawan sujud sahwi tahu di ab'ad nang membatalkan misalnya pulang belanu sidin bedehem Bismillahirrahmanirrahim. Sudah hendak membaca hendak sujud pulang kadang ngomong subhanallah. Nah kayak apa nang ini perlu diketahui itu masuk nang membatalkan. Nang sunat perlu tahu juga kayak apa cara mengangkat tangan hukumnya sunat. Cuma tata cara mengangkat tangan ini ada caranya. Berbetulan dengan telinga persis seperti dengan bahu. Dibuka tangannya arah kiblat. Jari tangan dibuka sedikit, jangan dirampi tangan. Itu masuk sunat. Semuanya ada hubungannya dengan sembahyang. Syarat, rukun, ab'ad, nang membatalkan, nang kelima sunat. Ini perlu kita baca dan insya Allah dipadahkan sidin karena satu persatu. Sambungannya, maka tidak boleh tidak harus ditunaikan sesuai dengan syarat-syarat dan rukun-rukun. Ini dahulu nang ada. Di antara nang 5 nang ini ada 2 nang harus sesuai syarat dan rukun. Seyogianya memelihara segala ab'ad dan sunat-sunatnya. Nah, kemudian di antara nang 5 tadi ada 2 yang sebaiknya kita jaga, yaitu ab'ad dan sunat. Walaupun kada menentukan batal atau sahnya, tetapi ini membungasi. Jaka ibarat manusia, ab'ad nang ini lawan sunat nang ini pupurnya perlu, bajunya perlu bagus, karudungnya nang bagus sok. Nah ini ab'adnya. Nah, kalau syaratnya dan rukunnya tadi, kepala jangan hilang. Mun kepala hilang apa haber? Mati orangnya. Nah, dalam sembahyang itu juga ada nang kayak kepala, yaitu syarat dan rukunnya. Kalau ab'ad ini masih sah, cuma banyak kurangnya. Ya kayak ibaratnya kayak tangan, orang potong tangan masih hidup. Cuma kada kawa begawi-gawi lagi. Nah, itu ab'ad. Kalau sunat biasa, sunat hayat, ada nang ini nang kayak pupurnya, nang kayak bajunya digosok atau kada. Nah, terusannya serta wajib meninggalkan yang membatalkannya. Nah, membatalkan ini pepantang. Jangan makan racun. Siapa akan makan racun? Jangan makan nang berminyak-minyak. Tahu lah biar di lerong jadi berminyak. Kalau kau mati biar nang berminyak nang kayak apa? Sepeda motor dimakan berminyak-minyak. Nang masin-masin jangan dia juga dimakan jesidin. Napa? Mesin kalotok, mesin motor. Nah, kayak itu juga dalam sembahyang. Jangan digawe nang membatalkan. Nah, apabila seorang perempuan yang salat meninggalkan satu syarat dari syarat-syaratnya. Soalnya kan ada digawe seharusnya nutup auratnya kan ada nutup aurat. Nah,
atau meninggalkan satu rukun dari rukun-rukunnya. Nah, orang rukuk dengan tumak ninah, ada sidin rukuknya kada tumak ninah. Orang i'tidal dengan tumak ninah, sidin kada tumak ninah. Nah, kayak apa sembahyangnya? Syarat dan rukun ketinggalan, maka salatnya batal. Nah, itu kalau ketinggalan syarat dan rukun. Jika ia meninggalkan satu ab'ad, salatnya sah dan disunatkan baginya sujud sahwi. Kunut subuh ketinggalan, salah sembahyang, sah. Cuma ketika sebelum salam sunat baginya menambal dengan sujud sahwi. Dan ia melaksanakan sesuatu dari yang membatalkan. Nah, andai tagawin yang membatalkan, maka salatnya batal. Bergerak 3 kali berturut-turut, atau berhadas. Satu mat lagi salam, fil alamina innaka hamidum majid. Put dia bakantut. Nah, kayak apa nang ini? Batal. Nah, sedikit lagi. Itu tagawina membatalkan. Dan jika ia meninggalkan satu sunat dari sunat-sunatnya salat, sah, tetapi ia keluputan keutamaan beramal dengan sunat tersebut. Cuma inya kada dapat nilai. Orang setiap kali baca Fatihah disunatkan berta'awudz, a'udzubillah. Adanya bila Allahu Akbar naik di rakaat kedua, inya langsung membaca bismillah, kada pakai a'udzubillah. Salah sebenarnya, sah. Disuruh kamu menambal, kada perlu menambal dengan sujud sahwi. Cuma pahala dan keutamaan ta'awuz membaca auzubillah kurang sedikit. Allahu Akbar rukuk. Orang rukuk ketika rukuk membaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Adiknya kada membaca, jadi cepat sembahyang Allahu Akbar. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sahlah sembahyangnya, sah. Cuma fadilatnya membaca tasbih subhana rabbiyal azim hilang. Cuma masih sah. Nah, jaka ibarat muha tadi kada berpupur. Hiduplah sidin, hidup. Kawalah sidin makan kawa. Cuma orang melihat kada tapi kepingin. Nah, perlu berpupur. Jaka ibaratnya ketika berpupur sudah, cuma katiak bebeu, kada mandi sekalinya. Terima orang juga tamu. Bepandit dengar orang juga, cuma bebeu kada nyaman, kurang nilainya. Nah, itu umpama-umpamaan sunat. Jadi ada 5 hal-hal yang berhubungan dengan sembahyang. Apa tadi? Syarat, rukun. Ini wajib. Ini kada boleh ketinggalan. Kalau ketinggalan kada sah. Ab'ad ini memang kada menukar sahnya. Cuma kalau ketinggalan hendaknya ditambal karena nilainya besar. Kemudian yang membatalkan jangan digawi. Dan sunat perlu kita kerjakan untuk memperindah dan menambah nilai sembahyang. Kelima-limanya yang ini insya Allah dibicarakan satu persatu di belakang kaina. Habis sudah. Wah. Masalah sembahyang mana? Misalnya kita rakaat pertama itu imam rukuk, kita hanya datang. Kalau kita rukuk itu masuk rakaat pertama. Enggak. Iya, kalau seseorang terlambat datang, ternyata ketika setelah takbiratul ihram imam rukuk sudah, maka kewajibannya langsung rukuk. Dan ketika dia sempat rukuk dan tumakninah bersama imam, maka dia mendapatkan rakaat yang pertama. Walaupun kada sempat tuntung membaca Fatihah, dan Fatihahnya ditanggung oleh imam. Pamannya kita nih lihat rukun, apakah kita tuh boleh meneruskan salat kita ada hukum apa makruh atau apa? Ketinggalan 3 rukun maksudnya kayak apa? Takbir, rukuk, sujud, kurang sujud masih gue kada rukuk lagi. Oh iya, kayak ini. Ketika Allahu Akbar takbiratul ihram, ternyata imam rukuk. Setelah imam rukuk, i'tidal, masih jenya berdiri. Sujud. Nah, masih je berdiri lagi. Nah, kayak apa nih ini?
ketika seseorang ketinggalan 3 rukun, jangan kira rukun 2 rukun saja tanpa uzur, maka salatnya batal. Nah, jadi jangan bertinggal-tinggal marah imam dulu rukun, aku santai lagi. Nah, makanya kalau dia ketinggalan pas hanya datang tadi, kewajibannya cuman langsung 4 rukun. Itu kan, tapi ternyata dia bertahan. Membaca Fatihah masih baca Fatihah. Maka kalau sampai 3 rukun, ini rukuk imam masih berdiri. Tidak, 1 rukun ketinggalan rukuk. Imam mulai imam sujud dia masih berdiri tanpa uzur nih kan? Dia bertinggal masih mulai turun imam untuk sujud, melewati batas rukuk, sudah saat itu dia sudah batal. Jadi sengaja berdudi kada ikut imam belembet tu bang ada hendak umat imam berdudi sampai 2 rukun tanpa uzur batal, apalagi 3 makin naik lagi. Nah, kalau imamnya cepat, ini boleh ketinggalan sampai 3 rukun yang panjang. Nah, kalau imam cepat, bila imam sujud, bila rakaat ketiga, lajunya leh. Nah, kita ulangi. Ketinggalan 2 rukun tanpa uzur, maka tidak boleh. Kita mulai deh. Nah, tetapi kalau uzur, boleh ketinggalan sampai 3 rukun yang panjang. Nah, apa di antara penyebab uzur yang boleh ketinggalan? Yang pertama, imam kada laju benar bang, cuma sidin lambat benar, gelai benar. 1, maka sidin nang gelai nang ini boleh ketinggalan. Yang kedua, sidin sederhana cuma imam lajunya luar biasa, nang kayak motor kepanajan, cus, maka diuzurkan. Makmum kada apa-apa. Ada lagi. Yang ketiga, makmum ini imam sederhana, makmumnya sederhana juga kada lambat. Imam kada cepat benar, makmumnya kada lambat benar. Cuma yang ketiga ini uzur juga. Dia lupa membaca Fatihah. Ketika sudah Allahu Akbar, ujur imam rukuk. Astagfirullah dalam hati. Belum baca Fatihah. Maka dia boleh bertinggal sampai 3 rukun untuk membaca kewajibannya membaca Fatihah. Uzur juga. Nah, yang keempat apa? Yang keempat kada lupa, tetapi dia ragu-ragu dalam asal Fatihah. Aku tadi baca Fatihah belum. Rupanya imam ayun-ayun nih lagunya keharatan. Nah, kada ingat lagi. Juga sidin yang ini uzur. Kalau kada ada uzur yang ini, dia tadi kada boleh ketinggalan sampai 3 rukun. Jadi mun kasus nang ada nih misalnya imam kalalajuan, hanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu Akbar. Nah, pasti di yang di belakang nih. Kayak mana gini? Kalau memang cepat tadi termasuk uzur, bila kayak ini boleh ketinggalan sampai 3 rukun. Tapi bila kayak ini kejadian nang merasa ketinggalan, bapandir bubujulon imam, assalamualaikum imam. Nah, pian talu gas, kurangi sedikit gasnya. Jangan beri layan, kasihan. Atau pian belajar cepat baca Fatihah. Latihan dulu. Tegumbal leh. Selesai kayak. Jadi imam tembel, imam tu nak kata tu nak pergi bersama Fatihah. Tetap ketinggalan deh. Nah, bepandir kalau imamnya bepandir. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Alumni seikat untuk. Kada lepah ada bepandir. Habis ya sampai di situ. Berarti ini kat penemuan hanya Buan Nurul Huda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa
اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك تقبل الله منكم